Koşiyon kulika sericiya Ronaya her du çavan An Kurdistan Kurdistan. Bebesidir koşiyon kulika sericiya Ronaya her du çavan Yan Kurdistan Kurdistan. Meşiyardaki jina kerdi guherin Emri beraverin ya seketi serketi Emri beraverin ya seketi serketi Rebestir koşiyon gülü kaseriçiyan Donaya her du çaban ya Kurdistan Kurdistan. Rebestir koşiyon gülü kaseriçiyan Donaya her du çaban ya Kurdistan Kurdistan Her bir şey. Which one in the go? Partîzan û ciwanên li govendê dibêne te Partîzan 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 Partîzan. Her bijî Amed. Rojan me derket li serî çiyan tîrî ji xwe da erd û zeviyan. Rojan me derket li serî çiyan tîrî ji xwe da erd û zeviyan. Kesê çava çû em tevkêniyan rabin dîlanê roj roja me ye. Kesê çava çû em tevkêniyan rabin dîlanê roj roja me ye. Roj roja me ye. Gundî û rêj e. Roj roja me ye. Hemî rolet e. Yunus olsun Bekir her hali sor kir mizgîna xweşê ji me diyarî kir. Yunus olsun Bekir her hali sor kir mizgîna xweşê ji me diyarî kir. Lêya şoreşê hem zû hişyar kir rabin dîlanê roj roja me ye. Lêya şoreşê hem zû hişyar kir rabin dîlanê roj roja me ye. Roj roja me ye. Gundî û rêj e. Roj roja me ye. Hemî rolet e. Armanca me yek e, birayê hevin aştî dixwazin herewa bendin. Armanca me yek e, birayê hevin aştî dixwazin herewa bendin. Hevalê rojê dijminê şevin rabin dîlanê roj roja me ye. Hevalê rojê dijminê şevin rabin dîlanê roj roja me ye. Roj roja me ye. Gundî û rêj e. Roj roja me ye. Hemî rolet e. Roj roja me ye. Gundî û rêj e. Roj roja me ye. Hemî rolet e. Bijî. Berem strana dawî diyarê hemû hunermendê ku jiyana xwe destane şehîd ketine û diyarê rihê şehîd hogir dikin. Spas. Li serê danan em rabûne ciwan, zehra kirine dil weke guvan. Li serê danan em rabûne ciwan, zehra kirine dil weke guvan. Hêrsek ji jane, hêz û semyane, hêz û hildan û serhilatiye. Hêrsek ji jane, hêz û semyane, hêz. Sohildan û serhilatiye. Çolî çolî sare, berî berî sare, havîn zivisane, reng daye bihar, reng daye bihar. Çolî çolî sare, berî berî sare, havîn zivisane, reng daye bihar, reng daye bihar. Dilê watan tola şehîdan, Hizgirên doza xwe wan ber xwe dan. Dilê watan tola şehîdan, Hizgirên doza xwe wan ber xwe dan. Cenga di cengî de, di vî şerî de, serdarê cîn cîn didin welat. Cenga di cengî de, dema geşî de, serketin wê bigwere canê ciwan. Çolî çolî sare, berî berî sare, havîn zivisane, reng daye bihar, reng daye bihar. Çolî çolî sare, berî berî sare, havîn zivisane, reng daye bihar, reng daye bihar, reng daye bihar, reng daye bihar. Her bijî Amed. Em dubare cejna Newrozê we hemiya dil û can pîroz dikin bibinin xweşiyê de dem baş. Spas ji bo Arhat. Deng. Adana Soza Hemû gelê me Kurdistanê û li hemû parça di van roja Newroza dawiyê de em li ser van rastiya dûma re ne. Hûn me belkî mereq dikin, hûn gelek Newrozê me pîroz dikin. Ez jî yek bi yek Newrozê me geh pîroz dikim. Karim bibim yanî karê me baş dimeşê. Heta na soza me dayî ji bo hemû Newroza soza me dayî mezin meşê. Niha jî ez karim li ser vê Newrozê li hember bi qeseyê de sozê bidim kî ê mezin ji vê şinde jê bimeşe. Ez bawer dikim em ê di serkeftinê de jî van Newrozna bi hev re pîroz bikin û Newroza gelê me pîroz dikim, selam dikim, serkeftinê mezin dixwazim. Deng. Hevalo, em çepikekî bişînin giravê roja Kurdan re. Newroza wê hezar carî pîroz be. Belê hevalo, ev qad şahidiya berxwedan û baweriya azadiya jinan e. Jinên Kurd ne tenê li van xakan, li hemû cîhanê bûn sembola tekoşîna azadiyê. Li malê, li meydanê, li çiyan, li kolanan jinên ku li ber xwe didin, hildiberînin û diguherînin. Dengê jinan dengê herî xurt vê meydanê ye. Ka bila hevalê jin destê xwe rakin. Hevalê jin destê xwe rakin. Û em bi yek dengekî Jin, jiyan, azadî! Carekî din! Carekî din! Û tilîliyê we bi hev re, tilîliyê we bi hev re, hevalên jin. Hûn her hebin. Newroza we hezar carî pîroz be. Û ana jî li ser navê Tevgera Jinên Azad Birêz Sebahat Tuncel ji bo axaftina xwe bike wê were sehnê. Bi çepikê we. Qada şer toz û kulxane de bila bêtin be meydanê. Merhaba kadınlar. Merhaba gençler. Merhaba Amed. Merhaba Kürdistanlılar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Newroza ve Piroz be. Orta Doğu'da, Kürdistan'da, Türkiye'de özgürlük için alana çıkanlar, Newroz kutlayanlar, Kürtler, Kürtlerin dostları merhaba, selam olsun size. Nevroz'u Nevroz yapanlar, bedeniyle harlayanlar, Mazlum Doğan'dan Zekiyelere, Berivanlara, Runahilere, Kemallere selam olsun, selam olsun. Nevroz'u yaratanlara, direnenlere. Sevgili dostlar, sevgili yoldaşlar, bugün biz alanlardayız. Nevroz alanlarında bayramımızı kutluyoruz. Ama yanımızda olmayanlar var, zindanda olanlar var. Leyla Güvenler, Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş, Ayşe Gökhan, selam olsun onlara da. Yine bugün alanda burada olmasını istediğimiz barış ve demokratik toplum çağrısı yapan Başkan Apo'ya selam olsun. Selam olsun hakların kardeşliğini, hakların eşitliğini örmeye çalışan Başkan Apo'ya selam olsun. Buradan hep birlikte İmralı'ya Nevroz Piroz be diyelim mi? Buradan İmralı'ya selamlarımızı iletelim mi? Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, yoldaşlar, yeni bir dönem başlıyor. 27 Şubat'ta Sayın Abdullah Öcalan Türkiye halklarına, Kürdistan halkına, Orta Doğu halklarına bir mesaj verdi. Barış ve demokratik toplum çağrısı yaptım. Bu çağrıda devlete dedi ki Kürt sorununu savaş ve çatışma zemininden çıkartıp siyasi ve hukuku zemine çekebilirim. Buna gücüm var. Yeter ki engel olmayın diye. Topluma da bir çağrı yaptı. Dedi ki. Her şey devletten beklenmez. Demokratik toplumu biz inşa edeceğiz. Özgürlüğümüzü biz inşa edeceğiz dedim. O günden bugüne Türkiye'de, Kürdistan'da, Avrupa'da, dünyanın her yerinde Kürt sorununun demokratik ve barışçıl çözümü konusunda bir umut verirdim. İnsanlar bu umudu beslerken ne yazık ki devlet bugüne kadar üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmedi. Hala tecrit devam ediyor. Hala Sayın Öcalan'ın özgürlük koşulları hazırlanmış değil. Peki nasıl olacak? Barışın yolunu nasıl açacaksınız? Barışın yolunu açmak devletin sorumluluğunda. Demokratik toplumu inşa etmek bizim sorumluluğumuza. Sevgili arkadaşlar, bir yandan barış tartışmaları yürütürken bir yandan demokratik siyasete alan kapatmak nasıl izah edilebilir? Devlet Bahçeli ne dedi? Dedi ki gelsin Sayın Öcalan mecliste konuşsun. Bu çok önemli bir adımdı. Neden? Çünkü Kürt sorunu inkardan vazgeçilecek. Kürt sorunu parlamentoda demokratik zeminde çözülecek. Bunun imkanı olacak. Ama ne yazık ki bugüne kadar bu konuda herhangi bir adım yok. Üstelik demokratik siyaset alanı daraltılıyor. İşte İmamoğlu'nu gözaltına aldılar. HDK'ye yönelik operasyon yapıyorlar. Türkiye'de kim barıştan, Kürt sorunun çözümünden, özgürlüklerden bahsediyor? Onları gözaltı, tutuklama, devlet şiddetiyle tehdit ediyorlar. Şimdi o zaman nasıl barışacağız? Kürt sorunu eğer savaş ve çatışma zemininden çıkacaksa, demokratik zeminde olacaksa, siz demokratik zemini kapatıyorsunuz. Belediyelere kayyum atıyorsunuz. Düşünce ifade özgürlüğünü ortadan kaldırıyorsunuz. Örgütlenme özgürlüğünü ortadan kaldırıyorsunuz. Peki nasıl barış olacak? O yüzden burada iktidarı uyarıyoruz. Demokratik siyasetin önünü açınız. Kürt halkının özgürlük koşullarını sağlayınız. Sayın Öcalan'ın özgürlüğü Kürt halkının özgürlüğüdür. Bir kez daha Sayın Abdullah Öcalan'a buradan selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Yine sevgili dostlar, yoldaşlar, bugün aramızda konuklarımız var. Kürdistanlıların dostları var. Barış için buraya gelenler var. Barış için mücadele eden, direnen, barışı mümkün kılmak için elini taşın altına koyan herkese de selam ve sevgilerimizi iletmek istiyoruz. Şunu biliyoruz. İşimiz kolay değil, zor. Ama şunu da biliyoruz ki biz zor işleri başaran insanlarız. Bugüne kadar ne yarattıysak direnerek, mücadele ederek yarattık. Direnenlere bir kez daha selam olsun. Sevgili arkadaşlar, bir de kadınlara ilişkin birkaç şey ifade etmek istiyorum. Biz Tevgere Jinan Azat olarak kadınların özgürlük mücadelesinin, Kürt halkının özgürlük mücadelesinin bir parçası olduğunu biliyoruz. Ama aynı zamanda kadınlar olarak daha özgün sorunlarımız var. Erkek egemen kapitalist sisteme karşı da mücadele ediyoruz. Biliyoruz ki kadınlar özgür olmadan toplum özgür olmaz. Toplumun özgürlüğü için kadınların özgürlüğü olmazsa olmazdır. O yüzdendir ki dünyanın her yerinde Rojhilat'tan, Bakur'dan, Rojava'ya, Bakur'a, Kürdistan'ın her yerinde Jin Jiyan Azadi sesleri çıkar, sesleniyor. Jin Jiyan Azadi özgürlük felsefesidir. Bu Nevroz vesilesiyle özgürlük mücadelesinde yol yürüdüğümüz kadın yoldaşlarımızı da saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Ve diyoruz ki kadınlar Sayın Öcalan'ın açtığı özgürlük ve barış yolunu geliştirmek için mücadele edecek ve direnecektir. Bitirirken şunu ifade etmek istiyorum. Martin Luther King şöyle bir şey söylüyordu. Bir hayalim var. Bizim de bir hayalimiz var. Kadınların, gençlerin, Kürdistanlıların Başkan Apo'yu burada görmek istiyoruz. Ahmet'te, Ahmet surlarında görmek istiyoruz. Eşit yurttaş olmak istiyoruz. Bizim bir hayalimiz var. Aleviler olarak eşit yurttaş olmak istiyoruz. Bizim bir hayalimiz daha var. Orta Doğu halklarıyla eşit ve özgür yaşamak istiyoruz. Hayallerimizi gerçekleştirmek için hepimizi mücadeleye, örgütlenmeye, direnişe davet ediyorum. Var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Yolumuz açık olsun. Nevroz ve Piroz be. Ji bo birêz Sebahat Tuncay gelek spas û çefikekê em bişînin ji bo wê. Belê hevalno. Niha du peyamên girîng hene. Ji Serokê Partiya Demokratîk ya Kurdistan Birêz Mesûd Barzanî peyamekê heye û ji bo vê peyamê bi we re parve bike, endamê Polîtbîroyê Partiya Demokratîk ya Kurdistanê Birêz Serbest Lezgîn dawetê sahnê dikim. Û birêz Nizar Botanî. Ahengevanên hêja Gelê me yê rûmet Bakurê Kurdistanê û Ameda Dêrîn. Berêzan hawserokên Dem Partî û rayedar û karbedest û kadir û rêkxistinên hêjayên Dem Partî. Part û layenên siyasiyên Kurdistanî silav û hurmetên cenabê Serok Mesûd Barzanî pêşkêşî we hemya dikem. Cejna Newrozê û sersala Kurdî hemî gelê me pîroz bît. Ez ê peyama cenabê wan deqê peyama wan ji we re pêşkêş kem. Bi navî Xwedayê pexşinde û mîhreban. Newroz bo gelî Kurdistan bihar û nûbûnewe û roşnayî û azadî ye. Newroz watay jiyanêkî taze û mojdey serkewtinî ronakî beser tarîkî de û beser zulm de dedat. Be boney hatinewey cejnî neteweyî Newrozewe pîrozbayî li xanewadey serberzî şehîdan û pêşmerge qaremanekan û sercem چین و توێژەکانی خەلکی کوردستان دەکەم. پیرۆزبایی نەورۆز لە هەموو ڕۆڵەکانی گەلی کورد لە هەر چوار پارچەی کوردستان دەکەم. پیرۆزبایی لە هەموو ئەو نەتەوانە دەکەم کە نەورۆز بەشێک لە مێژوو و کەلتور و داب و نەریتیان. لێرەدا دەمەوێ بە گەرمی پیرۆزبایی نەورۆز لە ڕەوەندی کوردی و لەو ملیونان کوردە بکەم کە بە هەستێکی بەرزەوە دوور لە خاکی نیشتیمان جەژنی نەورۆز بە بەرزی ڕادەگرن و بەهاکانی نەورۆز بە هەموو جیهاندا بڵاو دەکەنەوە. پێیان دەڵێم کە ئێوە هەمیشە لە هزر و ویژدانی ئێمەدان، خۆشی و جەژنەکانتان درێژەکراوەی خۆشی و جەژنەکانی ئێمەیە. جێگەی شانازیە کە دەبینین دەست لە ناو دەست بە یەکدڵی لە نەورۆزدا ئاڵای ئازادی و شکۆ بەرز دەکەنەوە. زۆر خۆشحاڵم کە لە شاری کۆڵنی وڵاتی ئەڵمانیا بەیانی ئاهەنگێکی گەورە و مەراسیمێکی گەورە و. ساز دەکرێت، سۆزی خۆتان بۆ وڵاتەکەتان دووپات دەکەنەوە. ئێوە دەنگ و ڕەنگی گەلەکەتانن و دەستخۆشیتان لێ دەکەم. لە جەژنی نەتەوەیی نەورۆزدا بە شانازییەوە جەخت لە فەرهەنگی پێکەوە ژیان و پەیامی ئاشتیخوازانەی گەلی کوردستان دەکەینەوە. هەر لەو سۆنگەیەشەوە پشتیوانی پرۆسەی ئاشتی و چارەسەری لە تورکیاین و هیوادارین لە وەختێکی نزیکدا بەڕێز عەبدوڵا ئۆجالان ئازاد بکرێت و ئاشتی بە تاکە ڕێگەی ڕاست و دروستی تێپەڕاندنی کێشەکان دەزانین. هەر لەو بۆنەیەدا بەو هیوایەن کۆتایی بە ئێش و ئازارەکانی گەلی کورد لە سووریا بێت و کورد بە هەڵویستێکی هاوبەش و بە ڕێکاری ئاشتیانە لەگەڵ لایەنەکانی تری سووریا بگەنە ئەنجامێک کە لە خزمەتی هەموو لایەکدا بێت. هیوادارم نەورۆزی ئەمساڵ ببێتە دەستپێکێک بۆ ئاسوودەیی و خۆشی بۆ هەموو خەلکی کوردستان و ناوچەکە بە گشتی. ئەو نەورۆزە و هەموو جەژنەکانیان لە کامەرانی و بەختەوەری بەڕێ بکەن. ئومێدی ئەوە دەخوازم گەلانی ناوچەکە بتوانن لە ژێر سایەی ئارامی و سەقامگیریدا لە کەشێکی ئاشتیانە و برایەتیدا بژین. نەورۆزتان پیرۆز، بمێنن بخێر و خۆشی. مەسعود بارزانی 30 ڕەشەمە 2724 کوردی 20 ئاداری 2025 زاینی. زۆر سپاس. Gelek spas ji bo birêz Serbest Lezgîn û em silavê xwe dişînin Başûrê Kurdistanê. Newroza we pîroz be. Belê Bando dîsa peyamekî me heye em dixwazin bi we re parve bikin. Sevgili Diyarbakırlılar, değerli kardeşlerim. Bir yandan zalim dehaklarla mücadele ederken bir yandan da baharın müjdecisi Nevroz'u kutluyoruz. Bu topraklar farklı kültürlerin, dillerin ve inançların bir arada kardeşçe yaşadığı, dayanışmanın ve umudun yeşerdiği kadim topraklar. Hiçbir zalim, hiçbir dehak kardeşliğimizi bozmadı, bozamayacak. Bizler farklılıklarımızın harmanlanmasıyla oluşmuş zenginliğin farkında olarak kimsenin kendini dışlanmış hissetmediği, herkesin eşit haklarla barış içinde yaşadığı bir ülke için mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. Demokrasiye, adalete ve özgürlüğe olan inancımızla herkesin eşit yurttaşlık temelinde bir arada yaşadığı bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Nevroz'un sıcaklığı tıpkı bugün yakılan ateş gibi yüreklerimizi aydınlatsın ve geleceğe dair umutlarımızı büyütsün. Bu duygu ve düşüncelerle tüm Diyarbakırlı kardeşlerimin Nevroz'unu kutluyor. Bu baharın barışa, kardeşliğe ve demokrasiye vesile olmasını diliyorum. Nevroz Pirozme, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel. Hevalo, îro gelek mêvanên qedirbilind bi me re ne, li vê qadê ne. Do bi aşitiya trenê, bi trena aşitiyê ji Enqerê bi rê ketin û hatin Amedê akademisyenên aşitiyê. Niha îro li vir in û dixwazin silavekê bidin vê qadê. Barış Akademisyenleri ve Barış Girişimi. Ez ê niha navê wan yek bi yek bixwînim û ew ê werin vê derê. Sayın Ayşegül Devecioğlu, Ziya Halis, Nurten Ertuğrul, Tunç Soyer, Özlem Özkan, Akın Birdal, Şebnem Oğuz, Figen Çalışkuşu, Cenk Üstenci, Songül Erkaya, Onur Hamzaoğlu, Gülaysa Koçak, Ekrem Baran, Evet Öz, Özdinç, Fuat Özdinç. Em ji wan re dibêjin hûn bi xêr hatin ji bo ji bo rêwîtiya wan a aşitî û demokrasiyê em çepikekî bişînin. Bê çand rextê giran girêdan her du kezî li bejnê badan badan xelî dikazî senger û çeper çeper bolan dikolibî. Akademisyen akademisyenên aşitiyê Do bi trena aşitiyê ji Enqerê derketin rê û gihîştin Amedê. Em Newroza wan pîroz dikin û xêratinê didin wan. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Zîlan sozda her zîlana li sozdayî Semay li zozana tolana li dayî Zîlana li botanê Belê em ê gaveke din bi muzîkê berdewam bikin. Hetanî ew haziriya xwe dikin mêvanê ku di nav me de ne ez dixwazim navê wan bi we re parve bikim. Tülay Hatımoğulları Oruç Dem Parti Eş Genel Başkanı. Tuncer Bakırhan Dem, Başka, Dem Parti Eş Genel Başkanı. Meral Danış Beştaş HDK Eş Genel Başkanı. Ali Kenanoğlu HDK Eş Genel Başkanı, Keskin Bayındır DBP Eş Genel Başkanı, Çiğdem Kılıçgün Uçar DDP Eş Genel Başkanı, Berdan Öztürk DTK Eş Genel Başkanı, Ayfer Koçak KES Genel İş Başkanı, Sevgi Yılmaz KES Genel Sekreteri, Mehmet Şerif Demir TBB Merkez Konseyi Üyesi, Ali İhsan Merdanoğlu Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Umut Dayanan Deva Partisi Genel Merkez Üyesi, Melis Kandemir Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Mevlüt Medeni Deva Partisi Üyesi, Remzi Remzi Kaymak Deva Partisi Diyarbakır İli Başkanı, Aydın Altaş Gelecek Partisi üyesi, Abdurrahman Ergin Saadet Partisi İl Başkanı. Guhar avêtin guhar û bend û benî Bê çand rextê giran girêdan her du kezî Li bejnê badan badan xelî dikazî. Seyit Aslan EMEP Genel Başkanı, Sevda Karaca EMEP Antep Milletvekili, Mustafa Umjut Yin EMEP MHK üyesi, Orhan Kurul EMEP MHK üyesi, Şenay Konuz EMEP, İsmail Dindar EMEP, Deniz Can Aydın Soldep Genel Başkanı, Juliana Gözen Toplumsal Özgürlük Partisi, Perihan Koca Özg- Toplumsal Özgürlük Partisi, Seda Nur Uğur Toplumsal Özgürlük Partisi, Nebiye Mer- Mert Türk Halk Evleri Genel Başkanı, Haşim Özgür Ersoy Halk Evleri Genel Sekreteri, Sultan Özcan HDK H- HDP Eş Genel Başkanı, Cahit Kırkazak HDP Eş Genel Başkanı, Mercan Titiz SHKP Eş Başkanı, Feray Mertoğlu SHKP Eş Başkanı, Murat Çepni SP Eş Başkanı, Erhan Daşkaya SODEP MHK üyesi, Ahmet Asana Yeşil Sol Parti Eş Sözcüsü. Hüseyin Küçükbalan İHA'da Genel Başkanı, Bayram Kızır Kızartıcı 78'ler girişimi, Celalettin Can 78'ler girişimi, Abdülmecit Yılmaz Engeller Konfederasyon Başkan Yardımcısı, Ercan Akto Engeller Konfederasyon Başkan Yardımcısı, Leyla Zana, Sabahat Tuncel. Li Rojava şerî germ e, em bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê, li seranserî bin xetê, li ser lingên heybetê, li horiyan ji paytextê, ji mîzanan pêkey textê, li seranserî bin xetê, li ser lingên heybetê, li horiyan ji paytextê, ji mîzanan pêkey textê, ji geliyê ava mezin, ta hejarkê bira hesin, ji geliyê ava mezin, ta hejarkê bira hesin, hey tew tew. Muxlacî zerbûn talanê, de bila bêtin vê meydanê. De bila bêtin vê rêbendê. Siwar ketin ber xwedanê, em bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê. Gurzê salên ji îmanê, de bila bêtin vê meydanê. De bila bêtin vê rêbendê. Lê dager kir der holanê, em bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê. Şükür helef tagir koçe, şe'loke tarir mele. Li barûtê ta qestelê, li girmanê ta kendalê. Şükür helef tagir koçe, şe'loke Belê Ahmet. Dayikê Şemiyê di nav me de em xêrhatina wan jî dikin. Her wiha parlamenterê me yê berê Birêz Mahmut Turun, İmam Taşçıer, Burcu Çelik jî nav me de em xêrhatina wan dikin. Her wiha parlamenterê CHP yê Amedê Birêz Sezgîn Tanrıkulu nav me de em xêrhatina wî jî dikin. Her wiha Hevşaredariya Bajarê Mezin a Wanê Birêz Neslihan Şadal li vir em xêrhatina wê jî dikin. Hevşaredara me ya Mêrdînê Birêz Devrîm Demir li nav me de em xêrhatina wê jî dikin. Her wiha hemû saziyê Amedê li vê derê ne em xêrhatina hemiya dikin. Dibên hûn ser çava ser sera re hatine. Gel parêzên rojhilatên, de bila bêtin vê meydanê. Apoyî ne tev kelatin, em bernadin vê dîlanê. Dayikên kezeb xelatin, de bila bêtin vê meydanê. Xweserên xemla civatin, em bernadin vê dîlanê. Eren abi duyuyor musun? Uygar duyuyor musun? Çok fazlaymış Coldplay. Hey hey hey. Oradan kız oradan. Evet, ses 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 ses. Ha, ha, ha. Selami duyuyordun değil mi? Tamam, okey. Bana doğru geleceksin değil mi? Tamam çünkü duymadı. Gel bakalım. Özcan. Duygar hazırsın. Selam hazır mısın? Tamam getir ben bunu sana. Eren abi sen hazırsın. Thank Ezar hesal sal û zeman hatin borîn çiyayê meman hezar hezar rabû tofan kişiyan çûn warê meman hezar hezar qebîl û ber ser axa me saz kirin şer wek berfa ber serê sîpan heliyan çûn warê meman. Belê Amed niha em bi muzîkê bi dest pê berdewam dikin bi çepikên we Ayfer Duzdaş. Pencere sera seri ayro do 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 Pencere sera seri isko do do Sersıbayı oniko ayro do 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 Sersıbayı oniko isko do do Lo lo dilo Onno korek bediko isko dilo dilo Onno korek bediko aylo dilo lo dilo Onno korek bediko isko dilo dilo Onno korek bediko aylo dilo lo dilo Onno korek bediko isko dilo dilo Çarşamba, Perşembe, yar ename serde. Har bendo bejne serde wî har nanî nay nay nay. Har bendo bejne serde. Çarşamba, Perşembe, yar ename serde. Hey, hey, hey! Gelek spas mevanên hêja û hurmet hûn hemû bi xêr hatin. Ser seran serçavan hatine. Newroza me hemûyan pîroz be. Werin em stranên xwe, kilamên xwe ji bo aşitî, ji bo biratî, ji bo Newroze bêjin. Hûn dîsa bi xêr hatin ser seran serçavan hatin. Newroza me pîroz be. Sallana sallana meçe seraber Yıkamış esbabımı rahel bertaber Sallana sallana meçe seraber Yıkamış esbabımı rahel bertaber Bir öpücük isterim. Kerem xerade û babe Yabancım dergilerem dotmama temem Ne durum ne nezirim cirana temem İra gücük isterim xerade û babe Yabancım dergilerem dotmama temem Ne durum ne nezirim cirana temem Sallana sallana tujveda hadi Aşkına peşine dilemin geldi Sallana sallana tujveda hadi Aşkına teşi zalım dilemin geldi Söz vermiştin lava lava cimane hadi Yabancım dergilerim dotmama deme Ne durum ne nezirim cirana deme Söz vermiştin lava lava cimane hadi Yabancım dergilerim dotmama deme Ne durum ne nezirim cirana deme Bir gün geleceğim Malaba veda İsmini bilmem ki ben veda Bir gün geleceğim Malaba veda İsmini bilmem ki ben veda Agil dava bayım lava halka caveda Yabancım dergilerim dotmama deme Ne durum ne nedim cirana deme Agil dava bayım lava halka caveda Yabancım dergilerim dotmama deme Ne durum ne nedim lava vay cirana deme Gelmek spas. Buhar başı cağı gula, cağı gülü kusum bula. Nevrozu sersaladıla, kenge buhar dube buhar. Buhar başı cağı gula, cağı gülü kusum bula. Nevrozu sersaladıla, kenge buhar dube buhar. Daye zevistanım sana berfası bir ordu bore. Daye zevistanım sana berfası bir ordu bore. Emlandın da sozunar, kenge buhar dube buhar. Emlandın da sozunar, kenge buhar dube buhar. Buhar başı çağı gula, çağı gülür kusum bular. Nevrozu sersaladılar. Genge bixwar tu be bixwar. Nevroz û sersala dila Genge bixwar tu be bixwar Buhar xweşe çaxê gula Çaxê gulê kosim bila Nevroz û sersala dila Genge bixwar tu be bixwar Gelek spas, gelek spas. Gıldır gıldır bak, rana gıldır gıldır bak, rana işam şaban yarana, işam şaban yarana, yare lav keber, liya yare lav keber, liya şaber raşel seriya, şare raşel seriya. Hey narım rinde, narım hey narım rinde, narım barbata ustu harım, barbata ustu harım. Azer kuştum okey, candım azer kuştum okey, candım derde ta aze harım, derde ta aze harım. Kaç maka maka, maka kaç maka maka, maka lamro dardan ba maka, lamro dardan ba maka. Saudet tawaze, خارم saudet tawaze, خارم işab من tabo khoka, işab من tabo khoka. Hey narım rinde, narım hey narım rinde, narım barbata mustu خارم, barbata mustu خارم. Azer kuştum okey, candım azer kuştum okey, candım derde ta aze xarım, derde ta aze xarım. Dilay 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 uça uça çoğu çoban, uça uça çoğu çoban, gelin dana xun cikan, gelin dana xun cikan. Xode cane megan hılda, xode cane megan hılda, tasar sine kaga çıkan, tasar sine kaga çıkan. Ane Aştiyê û serxistina piştevaniya xwe ji bo aştiyê û serxistina vê proseyê nîşan dideyn. Ji bo ku aştî bi ser keve. Çi bikeve ser milê me û çi ji me bê xwestin em amade ne. Serkeftina aştiyê serkeftina me hemûyan e. Di vê roj û cejna pîroz de dîsa ji dil û can we hemûyan silav dikem, cejn û sersala we pîroz û bi xêr be. Hêvîdar im Newroza ew sal bibe Newroza aştî û aramiyê, hêviya cejn û şahiyeka xweş û bi keyf ji we hemûyan re dixwazim. Hun her hebin. Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê 21 î Adara 2025 an. Bimînin bi xweşî. Gelek spas ji bo birêz Dilşad Çap. Heval baran dibare lê agirê Newrozê hê gurtir dibe. Hûn dibînin? Gelekî din Newroza we pîroz be. Belê. Niha jî bi çepikê we mezin Hevserokê DEM Partiyê Birêz Tuncer Bakirhan. Merhaba Amed. Merhaba Newroz halkı. Merhaba dayikên tekoşer. Ciwanên egît. Merhaba jinên berxwedar. Merhaba rêhevalên Kavayan, Mazlûman, Zekiyan, Ronahiyan. Merhaba rêhevalên Vedat Aydın, Apê Musa, Tahir Elçi û Kemal Kurkut. Hûn bi xêr hatin. Newroza we pîroz be. Ji Amedê heta Urmiyê, ji Silêmaniyeyê heta Qamişloyê, Hewlerê heta Kobaniyê Newroza we pîroz be. Newroz pîroz be. Buhar xweş e çaxê gula çaxê gulê gul bilbila Newroz û sersala dila Değerli arkadaşlar, çok kıymetli misafirlerimiz, Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun dört bir yanından Amed Nevroz'una katılarak bizi onurlandıran değerli misafirlerimizin Nevroz Bayramı'nı kutluyor. Hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, Orta Doğu'nun nabzı bugün Amed Nevroz'unda atıyor. Bugün sadece Orta Doğu değil, dünyanın her tarafında gözler Amed meydanındadır. Nevroz meydanındadır. Çünkü Amed Nevroz'dur. Nevroz Amed'dir. Çünkü siz Nevroz'sunuz. Kürt halkını Nevroz halkı haline getiren Sayın Öcalan'ın da Nevroz bayramını kutluyoruz. Nevroza te pîroz be Birêz Öcalan. Nevroz pîroz be. Değerli halklarımız, Sayın Öcalan 1993'te başladığı demokratik çözüm yürüyüşünde en tarihi adımı 27 Şubat'ta asrın çağrısıyla attı. Bu çağrı yüzyıllardır direnen, 10 yıldır demokratik çözüm mücadelesi veren bir halk gerçeğinin dile gelişidir. Bu çağrı Mezopotamya ve Anadolu'da düğümleri çözüp tarihi yeniden başlatma çağrısıdır. Mezopotamya ve Anadolu halklarının birlikte yaşam manifestosudur. Barış ve demokratik toplum çağrısının özü demokratik uzlaşmadır. Bu çağrı bir milattır. Ve bu çağrının sahibi siz Amed Meydanı'ndaki onurlu halkımızdır. Sizler nice büyük bedeller ödeyerek muhteşem bir zaferin eşiğine getirdiniz bizleri. Tarihsel bir sorunda, tarihsel bir barışa ve çözüme doğru yol alıyoruz. Tarih boyunca Türkler ve Kürtler birlikte yaşamın kapılarını birbirine açtı, kaderlerini ortak kıldı. Ancak son yüzyılda bu kardeşlik duvarlarla, ayrımcılıkla sınanmaya başlandı. 1000 yıl önce Anadolu kapılarını açan bir halk 100 yıldır kapının berisine konuldu. Artık bu ayrıştırıcı tarihe son verme zamanı geldi. Sayın Öcalan 27 Şubat çağrısı bu topraklarda hiçbir halkın dışlanmadığı, herkesin eşit ve özgür olduğu bir Türkiye çağrısıdır. Barışı gerçekleştirmek için elini uzatana elimizi, omuzunu yaslayana omuzumuzu verdik. Vermeye devam edeceğiz. Türk-Kürt ilişkilerinin tarihsel birikimi ve ortak aklı hepimize daha demokratik geleceğin yolunu gösterebilir. Çözümü dışarıda değil, Türklerle Kürtlerin ortak geçmişinde ve geleceği birlikte inşa etme kararlılığında arıyoruz. Geçmişin yaralarını birlikte sararak geleceği el birliğiyle inşa edebiliriz. Gelin bu yolu birlikte yürüyelim. Bizim kararımız, tutumumuz, tavrımız bugün Amed Meydanı'nda olduğu gibi nettir. Biz milyonlar olarak barış istiyoruz, eşitlik istiyoruz, demokratik bir toplum istiyoruz. Bakın Amed Nevroz Meydanı'nda milyonlar barış ve demokrasi diyor. Demokratik çözüm istiyor. Herkes Nevroz meydanlarının bu mesajını çok iyi okusun. Değerli Türkiye halkları, değerli yol arkadaşlarım, milyonların huzurunda ifade ediyorum ki Türkiye'nin sınırları dışındaki Kürtler, Araplar ve Türkmenler sadece komşularımız değil, soydaşlarımız ve akrabalarımızdır. Bu halklarla kuracağımız sağlam ilişkiler sadece Türkiye'nin barışı için değil, tüm Orta Doğu'nun huzur içinde yaşaması için hayati bir öneme sahiptir. Hatırlatmak isterim ki Türkiye sınırları dışında yaşayan Kürtlerle hasımlık değil, hısımlık yapmalıdır. Karşıtlık Türkiye'ye kazandırmaz, kazandırmadı. Ancak kardeşlik ve diyalog Türkiye için büyük kazanımlar sağlar. Özellikle Suriye'deki siyasal denklemin yeniden şekilleneceği bir dönemde Kürtlerle diyalog kurmak Türkiye'ye uzun vadede büyük yararlar sağlar. Unutmayalım, Türkiye'nin sınırları dışındaki Kürtler bir tehdit değil, bir barış fırsatıdır. Bu fırsatı doğru değerlendirmek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sorumluluğundadır. Değerli Türkiye halkları, değerli emekçiler, demokrasi, hukuk ve barış bir şart değildir. Birlikte yaşamanın zorunlu çıkış yoludur. Nefes almak ne anlama geliyorsa siyasi ve hukuki zeminin oluşması da bu süreç için hayati önemdedir. Adımlar karşılıklı atılırsa toplum sürece güven duyar. Güven birlikte yaşamanın mayasıdır. Bu sürecin başarısı Kürt-Türk ilişkilerinin 100 yıl sonra bu defa. eşitlikçi ve demokratik bir temelde güncellenmesiyle olacaktır. Biz süreçle ilgili ısrarla bardağın dolu tarafına bakıyoruz. İktidar ve devleti de bardağın boş tarafını doldurmaya davet ediyoruz. Barış bir yenme, yenilme değildir. Barış herkesin kazandığı en güzel bahardır. Nevroz meydanındaki gibi gelin bu baharın bir daha kışa dönmesine izin vermeyelim. Barış ve demokratik toplum çağrısına 85 milyon olarak sahip çıkalım. Değerli halkımız Orta Doğu, Orta Doğu sert bir türbülansa girdi. Fırtına herkesi etkiliyor. Bizim derdimiz bu türbülanstan nasıl sağ salim çıkacağımızdır. Ama iktidar hepimizin içinde olduğu uçağı kayyumlarla, baskılarla muhalefeti susturarak daha şiddetli türbülanslara sürüklüyor. 27 Şubat rotasından çıkar 27 Şubat'ı rotasından çıkaracak adımlar atılıyor. Bu yanlıştan iktidarı vazgeçmeye çağırıyoruz. Barış ve demokratik toplum halkları ayrıştırarak olmaz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı gözaltına alarak, kent uzlaşısını kriminalize ederek, kayyum atayarak, Rojava'ya saldırarak barış ve demokratik toplumu oluşturamayız. Değerli Türkiye halkları, Kürt sorununda inkar, tekçi ve antidemokratik yaklaşım Türkiye'nin yüzyılına mal oldu. Türkiye halklarına yoksulluk ve açlık getirdi. Ama asrın çağrısıyla birlikte biz artık yüzümüzü geleceğe, saatlerimizi barışa kurmak istiyoruz. Barışın kapısını açacak kilit artık Kürt sorununda çözümdür. Demokratik bir Türkiye'dir. Kürt sorununda çözümün rotası da ruhu da 27 Şubat'taki Sayın Öcalan'ın yapmış olduğu asrın çağrısındadır. Bu sorunun çözümü artık ertelenemez. Kulak ardı edilemez. Entübe olmasına izin verilemez. Çünkü bölgede bir kıyamet senaryosunun içerisindeyiz. Bu kıyametten kurtulmanın yolu tarihi Kürt-Türk ittifakını demokratik ve eşitlikçi bir temelde kurmaktan geçer. Bundan ötürü altını çizerek ifade ediyoruz. Suyun akışına karşı yüzülmez. Yanlış siyaset doğru yere götürmez. Değerli arkadaşlar, bakın nereye gideceğini bilene bütün yollar açıktır. Biz yolumuzu biliyoruz. Bizim yolumuz değerlerimiz ve barış sevdamız belirledi. Bizim yolumuzun rotası demokratik cumhuriyete çıkar. Bizim yolumuzun özü de biçimi de 27 Şubat çağrısıyla kendisini ifade etti. Biz siyasette ne onun ne bunun yanındayız. Demokrasi, adalet, eşitlik ve özgürlük değerlerinin yanındayız. Bizim yolumuz yanlış rotalara değil, demokratik, eşit, özgür bir yaşama çıkan üçüncü yoldur. Üçüncü yolda yürümeye devam edeceğiz. Nevroz'un ruhuyla, Kaba'nın inancı, mazlumun cesaretiyle yürüyeceğiz. Bu yolun sonu barıştır. Bu yolun sonu demokrasi ve özgürlüktür. Yüzyıldır bu topraklar barışa hasret kaldı. Şimdi o barışın sesini duymanın, daha güçlü duyurmanın tam da zamanıdır. Ufukta beliren barış, ufukta beliren barışı bu topraklara indirme zamanıdır diyor. Nevroza ve Piroz dıkım. Nevroz Ahmet'e Piroz bi. Biminin xeri xaşiye da mehem yara serkeftin, serkeftin, serkeftin. Bilbila Newroz û sersala dila Kengî bi xêr tu bê buhar. Buhar xweş e çaxê gula Çaxê gulê gul bilbila Newroz û sersala dila Kengî bi xêr tu bê buhar. Belê em ji Hevserokê dem Partiyê Birêz Tuncer Baqinhan re ji bo axaftina wî gelek spas dikin, dibên di ser çava ser sere re hatî. Belê Amed niha em ê bi muzîkê berdewam bikin. Piştî wî komeke din jî heye, Rewşen heye, em qadê terk nakin û her wiha zarokê wendayî em careke dawî dibêjin ji kerema xwe re bînin pişt sehnê bila malbatên wan jî werin pişt sehnê û her wiha yê ku telefonê xwe nasnameyê xwe wenda kirine û yê ku dîtine jî ji kerema xwe re bila bigihînin navenda Partiya Demê ya Amedê. Hola şer gurme gurme de bila bêtin vê meydanê. De bila bêtin vê bendê. Govend geriya dime dime em bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê. Dîroka van rime rime de bila bêtin vê meydanê. Li rojava şerî germ e, em bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê. Li seranserî bin xetê, li serîngirên heybetê, li xweriyan ji paytextê, ji mîdanan derkey textê. Li seranserî bin xetê. Li serîngirên heybetê, li xweriyan ji paytextê, ji mîdanan derkey textê, ji geliyê ava mezin, ta heşarkê bira hesin, ji geliyê ava mezin, ta heşarkê bira hesin, hey tew tew. Muxlacî zerbûn talanê, de bila bêtin vê meydanê. De bila bêtin vê rêbendê. Siwar ketin ber xwedanê, em bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê. Gurzê zalên ji îmanê, de bila bêtin vê meydanê. De bila bêtin vê rêbendê. Lê dager kir der holanê, em bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê. Li Barûdê ta Qestelê, li Girmanê ta Kendalê, ji Gir Heleb ta Gir Koçer, ji Elokê ta Rirmêlê. Li Barûdê ta Qestelê, li Girmanê ta Kendalê, ji Gir Heleb ta Gir Koçer, ji Elokê ta Rirmêlê, ji Tilberek ta Xabûrê, beriya Haman û Holê, ji Tilberek ta Xabûrê, beriya Haman û Holê, hale hale. Qada şer toz û kulxane, de bila bêtin vê meydanê. De bila bêtin vê rêbendê. Reşepa hespê hedivane, em bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê. Li hawir mêj û domane, de bila bêtin vê meydanê. De bila bêtin vê rêbendê. Tola derwêşên homane, em bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê. Gel parêzên rojhilatin de bila bêtin vê meydanê. Apoyî ne tev kelatin em berê nadin vê dîlanê. Dayikên kezeb xelatin de bila bêtin vê meydanê. Xwedên xemê cematin em berê nadin vê dîlanê. Hatin de bila bêtin. We sax be. Agiras agirê serhildana we nebe bire bila berîka we de be. Newroza we pîroz be. Dînim dînim kêre dînim tim dilê xwe digerînim li nav rihê tûl û peyan tirs û xeyalan dicînim. Bînin bînin pakim bînin ji van binxê xwe derevînin car nezan saf û gundînin werdinêr ew derewînin. Bê derman û xizanin ew ne guhdar û nizanin me bi xwarinê herdem çavê wan rê va dizanin. Deng û xwarinê herdem guhdar û nizanin çavê wan rê va dizanin. Dînim dînim kêre dînim tim dilê xwe digerînim li nav rihê çol û peyan tirs û xeyalan dicînim. Bînin bînin pakim bînin ji nav lepên xwe nerevînin car nezan saf û gundînin werdinêr ew derewînin. Bê derman û xizanin tim me guhdar û nezanin dev bi xwarinê kerdem çavê wan re va dizanin. Tim me guhdar û nezanin dev bi xwarinê va dizanin. Her dewranê wisa ye. Qencî her tim biha ye. Bijên! Erê bi müzika me belkî reqas hinek zehmet e enerjiya we çi şêweyî bi derxînin hevalno. Hûn dikarin xwe hilavêjin. Çi ji dilê we be. Berdewam hevalno. Hatin mîna gava ser emrê me hêwirî We dil me nekir lava Ahil dil me bar kir Derî da darevî Cahil dil me kar kir Nikarî ber birevî Xwezil dîsa sar bûma Ber dilê dayika xwe bûma Ber bangê dîsa hişyar bûma Ber wî me ranga ba bûma Xwezil deqekê cahil bûma Çiya û baniya de xwar bûma Li mîna belek siyar bûma Paşê dîsa hatim elo. Ez êdî nikarim mîna salê berê Dikeme govendê nav şayê cimatê Hey li min hey dilo dilo kale bêro Tu ji bîr nakî çîlê birîna dilê kalê Xwezil li dîsa zar bûma Ber dilê dayika xwe bûma Ber bangê dîsa hişyar bûma Ber wî çîmenan da bar bûma Xwezil deqekê cahil bûma Çiya û baniya de xwar bûma Behîna belek siyar bûma Paşê dîsa zar bûma Venagere venagere Dewran zeman Çepikin ve Venagere Venagere Dewran zeman Venagere Ermiş Ahmet Atevano. Çiş dilê we bê? Çiş ruhê we bê? Hewceyê bablekanê tenê nîne. Zivronek ku dem dihêre Asîme li ku me am dikêre Ruhê min di tariya erefê de Her gîtê min de dikire ji xwe re Min îstiqlalî girt ser û qalî Kes pê nezanî em li ku ne Çeme direvim her roj wekî hev Hewlên xemla me winda bûne Rojek awaz li esmanê me Danî gelî ser hevsarî me û dema rastî tazî dibe car Wergî bayê repê Bila tofanek radibe ji vê revê Bila ser û bin bibe ev kela derewê ji dibe Wê xwe birise jiyan ji xweliyê xwe û merivê Bi bayê mirûşk her bire. Gizivronekî ku dem dihêre Asê me li ku me an dikêre. Rihê min di tariya erefê de her gecê min vedigire ji xwe re. Yê zindanî girt ser û kanî kes pê nezanî em li ku ne. Çend direvin her roj wekî hevin xemlên tevna me winda bûne. Tîrêjek awaz li esmanê me ba dide li ser hevsarê me. Û dema rastî bazî dibe. Carekê pê dikeve û her vî bayê revê. Ji vê revê. Bila ser û bin dibe ev kela derewê. Wê xwe birêze jiyan ji xweliyê xwe. Em ê bi bayê birûsber bibe. Yê zindanî girt ser û kanî kes pê nezanî wer bi bayê revê. Bila tofanek rabibe ji vê revê. Bila ser û bin dibe ev kela derewê. Wê xwe birêze jiyan ji xweliyê xwe. Û em ê bi bayê birûsber bibe. Hey! Biber! Dalha! Hey! Hey! Jê! Vê stranê bi hev re valo. Axû eman êş û derdê vê dinyayê. Çend ez kuşte, çend ez kirme vê belayê. Axû eman êş û derdê vê dinyayê. Çend ez kuşte, çend ez kirme vê belayê. Bi hev re valo. Çi dünya kapûç û vala aman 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 ah aman aman ah aman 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 Ahmet Dino. Çi dünya kapûç û vala ah aman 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 ah aman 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 ah aman aman aman. Birîndar kirem ez pîr kirem wê zeriyê. Heşê min bir gava ew çû wê beriyê. Birîndar kirem ez pîr kirem wê zeriyê. Heşê min bir gava ew çû wê beriyê. Bevrevalo. Ne silavik ne dinêrî ax aman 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 ax aman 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 ax aman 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 Bevrevalo. Ne silavik ne dinêrî ax aman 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 ax aman. Berdewam evalo. We rast e we rast e bi Xwedê her dehwetî me keyî me we rast e bilbilê seyranî me bo bikena rûyê te rûşen û reqasî me li ku bî her li wê me her derê ez me. Xem û xiyal min nîne xweş libas û efendî me Rêza dîlanê germ e wer binêr her li serî me Hemû tiştanên vala yek duyî wez li bendê me Hemû dost û hevala bûn benîşt bes e were. Waye rast e we rast e Xwedê her dehwetî me keyî me we rast e bilbilê seyranî me Guhê lerza rûyê te rûşen û reqasî me li ku bî her li wê me. Şabûyê şadila têm û dicim derman tîne Birîna min dikewîne Nîşta hevala aqûbeta min bîne Weye rast e weye rast e bi Xwedê her dewetî me keyî me wê rast e bilbilê seyranî me bo kena rûyê te rûşen û reqasî me li ku bî her li wê me û nispê. Beyî me we rast e bilbilê seyranî me li ku bî me li ku bî her li wê me bêhûn. Jê! Bitiriyoruz. E, ton versene. Berdewam evalo. Ay keşke duvara, nazik duvara, ay keşke duvara, nazik duvara. Les kuştum helandım, çibişim dara, duvara, duvara, hey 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 hey. Ay keşke duvara, nazik duvara, ay keşke duvara, nazik duvara. Les kuştum helandım, çibişim dara, duvara, duvara, hey! Çend sal e li hêviya te, li hêviya dîtina te. Çend sal e li hêviya te, li hêviya dîtina te. Ey keçikê tu were, nazikê tu were. Ez kuştim helandim, çi bêjim ji te re. Tu were, tu were, hey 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 hey. Keçki tu were nazikê tu were hey keçki tu were nazikê tu were Ez kuştum helandim çi bêjim ji te re tu were tu were hey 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 hey. Heyvên dengên nawazin cengên lezin tenazin yêrîvana min. Heyvên dengên nawazin cengên lezin tenazin yêrîvana min. Yêrîvanê yêrîvan peyvên dengên nawazin cengên lezin tenazin yêrîvana min. Yêrîvanê yêrîvan peyvên dengên nawazin cengên lezin tenazin yêrîvana min. Aha! Yek, du, yek, du, sê, çar. Dengê te hilbûye jor, xwîna xwe daye dor, Yêrîvana min. Dengê te hilbûye jor, xwîna te daye dor, Yêrîvana min. Yêrîvanê yêrîvan, peyvên dengên awazin, cengên lezin te nazin, Yêrîvana min. Yêrîvanê yêrîvan, peyvên dengên awazin, cengên lezin te nazin, a te baza me bêjin. Oy zirave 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 Qene û şîşman nabe zirave zirave fermo Kar û barê xwe bike zirave zirave Ke çaxê germa be zirave zirave Ke çaxê germa be A te baza. Ez ê bêjim hûn vegerin hevalno. Oy zirave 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 zirave. Qene şişman babe zirave zirave. Kar û barê xwe bike zirave zirave. Atiye çaxê germa be zirave zirave. Yêrîvanê yêrîvan peyvên dengên awazin dengên lezin tenazin yêrîvana min. Yêrîvanê yêrîvan peyvên dengên awazin dengên lezin tenazin yêrîvana min. Yêrîvana min, yêrîvana min, yêrîvana min, yêrîvana min. Bijî, bijî Amed, bijî Newroz, bijî dilê we yê germ. Bimîn xweşî de Newroza pîroz be. Belê em jî Deng. Belê em ji koma avna re spas dikin û bi çepikê we wan rê dikin. Amed kêfa we çawa ye? Dengê we nayê rewşa we çawa ye? Belê hê di dorê de rewşen heye û her wiha niha du mêvanê me hene li vê derê. Ez dixwazim wan dawetî wir bikim silavekî bidin we. Dîler Abdulxaliq berdevkê Tevgera Goran û Heval Ebûbekir Waliyê Silêmaniyê bi çepikên we. جەژنی نەورۆزتان پیرۆز ئامەد و باکووری کوردستان. جەژنی نەورۆز لە گەنج و خورت و جەوانێ مە لە قامیشلۆ، لە مەهاباد، لە هەولێری پایتەختی هەرێمی کوردستان، لە سلێمانی پایتەختی ڕۆشنبیری و تێکۆشان، لە هەڵەبجەی کیمیاباران، لە کەرکوکی بابە گوڕگوڕ، لە دهۆکی دەلال پیرۆز بێ. بوونی ئێمە لێرە بۆ پشتیوانییە لە مافی خوشک و براکانمان لە باکووری کوردستان، ئەو مافانەی چەندین ساڵە. بەداخەوە لە مێژووی سەد ساڵی پێشووە بەهۆی سیاسەتی نکۆڵیکردن، پێنەدانی مافە کۆمەڵایەتی و مافە سیاسی و مافە ئابووری و مافە کلتوری و مافە فەرهەنگی و مافە داراییەکان، بەهۆی سیاسەتی نکۆڵیکردن لە شوناسی کوردستانی، بەکارهێنانی ستەمکاری، کیمیاباران، جینۆساید، ئۆپراسیۆنی سەربازی، کورد هەرما زۆر لەوانە نەمان کە سەد ساڵە نکۆڵی لە خەباتی ڕەوای گەلی کوردستان دەکەن. ئێمە لێرەین پشتیوانی لە سیاسەتی چارەسەری دیموکراتی، لە هەوڵەکانی دەمپارتی، لە پەیامی ڕێبەری زیندانیکراوی پارتی کرێکارانی کوردستان بەڕێز عەبدوڵا ئۆجەلان دەکەین، پێمان وایە گۆڕانکارییەکانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست لە قازانجی کورددایە، کورد پێویستی بە یەکبوونە، گەورەترین چەکی ئێمە دیموکراسیەتە، بە شەڕ و بە ناکۆکی کورد لەناو ناچێ، ئێمە پەیامی ئێمە ئازادکردنی بەڕێز عەبدوڵا ئۆجەلانە بۆ ئەوەی هەنگاوە کردارییەکانی پرۆسەی چارەسەری دیموکراتی لە تورکیا و لە باکووری کوردستان بچێتە پێشەوە و هاوکات پشتیوانی هاوخەباتەکانمان لە ڕۆژئاوای کوردستان ئەکەین و داواش دەکەین دامەزراوەکانی سیستمی حوکمڕانی لە هەرێمی کوردستان تەواوی پشتیوانی سیاسی و مەعنەوی لە خەباتی ڕزگاریخوازی گەلی ئێمە بکەن لە باکووری کوردستان، ئەم نیشتیمانەی ئێمە تیا ئەژین، ئەم نیشتیمانە دواڕۆژێکی ڕووناکی هەیە و کوردستان سەردەکەوێ. بژی ئامەد، بژی یەکبوون، بژی خەباتی نەتەوەیی کوردستان، جەژنی وە پیرۆز بێت. Belê em ji dila Abdulxaliq re berdevkê Tevgera Goran re spas dikin ji bo axaftina wî. Niha jî ji bo ku axaftina xwe bike heval Ebûbekir parêzgehê Silêmaniyê. Bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê. Dîroka van rime rime de bila bêtin vê meydanê. بە ناوی خوای گەورە لەسەر قەندیل و شاهۆ و نەکەرۆز ئەڵێم گەلی کورد نەورۆزتان پیرۆز لە ئامەدی ڕەسەنەوە لە ئامەدی دێرینەوە لە ئامەدی بەرخودانەوە لە ئامەدی ئاشتی و ئازادی و دادپەروەری و ئاوەدانی و بەردەوامی خەباتی مەدەنی و تێکۆشانی نیشتیمانیەوە پەیام و پێزانین و پیرۆزبایی و پشتیوانی سلێمانی سەنگەری یەکەمی خەباتی نیشتیمانی کوردستان و پەیامی باشووری کوردستانتان پێشکەشەکەم. پیرۆزبایی نەورۆزی ئازادیتان لێکەم. ئومێدەکەم ئەم بۆنە خۆشەی کورد، ئەم جەژنە بەرز و پیرۆزەی کورد، ئەم سەری ساڵی تازەی کوردییە سەرەتایەکی گرنگ بێ بۆ بەدەمەوەچوونی ئاشتییەکی شکۆمەندانەی شەرەفمەندانە کە تیایا ئاشتی سەرکەوتوو بێ. کورد بە درێژایی مێژوو ژیانی خۆی وەکوو نەتەوەیەکی هەرە ڕەسەنی ئەم ناوچەیە بە خەم و بە دەمی ئاشتییەوە بووە. هەموو کات کورد بەشێک بووە لە چارەسەری کێشەکان، بەشێک نەبووە لە خودی کێشەکان. کورد ئاشتی وەکوو ستراجیژ سەیرەکا نەک وەکوو تاکتیک، وەکوو ئامانج سەیری ئەکا نەک وەکوو ئامڕازێکی ڕاگوزەر. بۆیە ئومێدەکەم هەموو هێزەکان لە ناوخۆ، دەوڵەتانی ناوچەکە، ئەم دەوڵەتە بەڕێزانە و کۆمەڵگای نێودەوڵەتی کورد وەکو بەشێک لە ئێسکە پەیکەری ئاشتی و سەقامگیری و ئاسایش و ئابووریەکی لەنگەرگرتوو سەیر بکەن نەک وەک داردەست و گۆچانی دەستیان کە بۆ قۆناغێکی ڕاگوزەر بیانەوێ بەکاری بێنن. لێرەوە پێشوازی لە دەستپێشخەری ئاشتی و چارەسەرسازی ئەکەم. خۆشحاڵم کە هەموو لایەک بەم گیانە بەرزەوە، بە دەم پارتییەوە، بە شارەدارییەکانەوە، بە هاونیشتیمانانی خۆشەویستمانەوە لە باکوور، لێرەوە پەیامی پیرۆزبایی و پشتیوانی نەورۆز و چارەسەرسازی خۆرهەڵاتی کوردستان و باشووری کوردستان و خۆراوای کوردستان و ڕەوەندی کوردی و کورد لە هەر شوێنێکی ئەم دنیایە پێشکەش بە باکووری بەرخودان و ئاشتی و ئاوەدانی ئەکەم. ئومێدەکەم ئەم نەورۆزە. ببێ بە نەورۆزی سەرکەوتن، ببێ بە نەورۆزی یەکگرتن، ببێ بە نەورۆزی خۆڕیخستنەوە و خۆیەکخستنەوەی وتار و کردار و خەبات و پەیام و ستراتیژی نیشتیمانیمان. نا بۆ شەڕ، بەڵێ بۆ ئاشتی، ئازادی بۆ ئۆجالان، ئازادی بۆ دەمیرتاش، ئازادی بۆ کورد، ئازادی بۆ کوردستان، ئێوەی خۆشەویستیش شاد و سەربەرز و سەرکەوتوو بن، پیرۆزبایی سلێمانی و باشووری کوردستانتان پیرۆز بێ. Gelek spas ji birêz Heval Ebûbekir parêzgarê Silêmanê carek din Newroza wan pîroz dikim. Heval û gelek zarok wendane çend zarokan ez navê wan bixwînim. Berfîn Kader, Hîranûr Yardim Abdullah Yeşîl û Ferhat Yusuf ev zarok wendane. Yên ku dibînim çikeva xwe bînim sahê an jî bigihîjin hevalên peywirlar. Heval gelek zarok wendane. Yên zarokê xwe wenda kirine jî bila bên paş sahnê. Û yên telefonên xwe, cizdanên xwe wenda kirine ji îro şûnda wê bigihîjin Dem Partî îl bînasî. Erê hûn ê biçin Dem Partî îl. Belê niha jî ji bo axaftina xwe bike Hevseroka DBP Birêz Çîdem Kiliçgün Uçar em dawetê sahnê dikin. Bi çepikên we. Meydanê Xweserên xemela cêbatên em berê nadin vê dîlanê Em berê nadin vê govendê Em berê nadin vê dîlanê Em berê nadin vê Ma bi xêr sare Amed, ma bi xêr sare Newroz, sima pero piya xêr amê, Newroza ma bumbarek bo, Newroza ma fîraz bo. Newroza Rojava bumbarek bo, Newroza Rojhilat bumbarek bo, Newroza Başûr bumbarek bo, Newroza Sarê Kurdan bumbarek bo. Adirê Newroz sifte kava kerd. Pişt ra Mazlum Doğan dustê serdestan de iyê ki wazenê welatê ma ma ser de tariyê bikerî, adirê Newroz bî sarê Kurdan, welatê Kurdan roştî kerd. Peydana Rahşan û bi Zekîye Alkan. Azadîye cenîyê Kurdan bê azadîye sarê Kurdan ard telewe. Ez îta ra şehîdê Newroz ebe hurmet yad kon. Kemal Korkut perodayîse ma de vindeno, xo vîra nêkeme. Dem û dewranê Kurdan de Şêx Saîd vat ke, Peynîya ma ra tornanê ma ma ra mesermayîyo. Ruhê to şad bo, tornanê to qe nêsermayê. Seyîd Riza va ke, Kayê sima zaf o, serê ma de zaf kay virast. Ama ma ki nêamayîme cokanê nêamayîme cokanê xo ser. Ruhê to kî şad bo, Sey Riza. Tornanê to xona xona paw derê, tornanê xo perodayîsê sarê kurdan berz kenê. Nika serva kam qeşey keme? 27 Sibate de Gucike de zu vengdayîş ama ma ra. Vengdayîşê Birêz Ocalan û vengdayîşê ke kemî virane xo û vengdayîs kemî rayberê xo, Komela Demokratîk ebe desto xo virazeme. Ma vat dayme galîkanê pîrîkanê xo ra, na Newroz, Newroza azadîye ma bo, na Newroz Azadiyê Birêz Ocalan bo. Merhaba değerli Amed halkı, Kürdistan halkı. Değerli Nevroz halkı, hepiniz hoş geldiniz. Başımız gözümüz üstüne geldiniz. Nevrozumuz kutlu olsun. 27 Şubat'tan beri Türkiye'de, Orta Doğu'da yeni bir denklem var. Sayın Öcalan, bu ülkede yaşanan zulmün, bu ülkede yaşanan zorlukların, şiddetin bir kader olmaktan, ulus devletin bir tercih olmaktan çıkarıp yeni bir yol açıyor. Bu yeni yolda ne var? Demokratik siyaset var. Her birinizin emeğiyle. Bu yeni yolda ne var? Demokratik toplum var. Hiç vazgeçmediğimiz mücadelemiz var. Bu kadar tarihi bir dönemde, bu kadar tarihi bir çağrıda herkes birbirini beklerken Sayın Öcalan en cesur adımı, en büyük adımı atarak tıkatılan yolları, çözümsüzlüğün kilidini açtı. Türkiye'de yaşayan bütün halklara, kadınlara, gençlere yaptığı çağrıyla gelin bu işin öznesi olun. Bu ülkede şiddet karşısında, inkar karşısında, zulüm karşısında susmayan Kürt halkıyla birlikte olun. Yeni bir dönemi birlikte kuralım dedi. Var mısınız yeniyi birlikte kurmaya? Bakın bir aydır dünyada ve Türkiye'de en çok konuşulan başlık Sayın Öcalan'ın çağrısı. En çok konuşulan kişi Sayın Öcalan. Ama konuşmayanlar var. İktidarın bu konuyla ilgili ne düşündüğünü bilmiyoruz. MHP lideri Devlet Bahçeli diyor ki kararlıyız geri adım atmayacağız. İleri adım da atmıyorsunuz. 27 Şubat çağrısına cevap da vermiyorsunuz. Bu kadar tarihi bir meseleyi sadece kürsülerde konuşarak çözemezsiniz, yol alamazsınız. Bakın 2013 Nevruz'unda Sayın Öcalan gönderdiği mesajda dedi ki zamanın ruhunu okuyamayanlar tarihin çöp sepetine gidecekler. Suyun akışına direnenler uçuruma sürüklenecekler. Kürt halkı yüzyıllardır bu zulüm karşısında çöktürme planları, katliamlar karşısında dimdik ayakta durdu ve bugün 27 Şubat çağrısını, Sayın Öcalan'ın çağrısını yükseltmek için Nevroz alanlarında. Siyaset tıkandı. Türkiye ekonomik krizle boğuşuyor. Halklar birbirinin karşısına getiriliyor. Olmamalı. Bunların her biri çözüm istemeyenlerin, bunların her biri yeni dönemi kendi hesaplarına heba etmek isteyenlerin aklı. Bu aklı birlikte değiştirebiliriz. Yeni bir dönemi demokratik siyasetle, yeni bir dönemi demokratik toplumla hep birlikte kurabiliriz. Çağrıda ne var? Kürt halkının direnişi var. Çağrıda ne var? Kadınların özgürlük mücadelesi var. Çağrıda ne var? Özgür bir gelecek var. Ve her biri bizim emeğimize, bizim elimize bakıyor değerli halkımız. Bugün Nevroz alanlarında Sayın Öcalan'ın çağrısını sahiplenenler, bugün Nevroz alanlarında özgürce sesini sözünü kuranlar, halayını çekenler, bu çağrının bugüne kadar olgunlaşmasına emek verenlerdir. Yani sizsiniz. Bakın Şeyh Said idama giderken dedi ki torunlarımıza utanacak bir süreç bırakmak istemiyoruz. Hiçbir torununuz utanmadı. Seyit Rıza oyunlarınızla hilelerinizle baş edemedim ama sizin önünüzde de diz çökmedim. Bu da size dert olsun dedi. İşte Kürt halkının direnişi bu bilgiyle bu bilinçle dimdik ayakta ve şimdi zaman. Sayın Öcalan'ın çağrısıyla özgürlük yolumuzu büyütme zamanıdır. Tıpkı Rahşan'la Zekiye Alkan'ın Nevroz ateşini yakarken Kürt kadınlarının özgürlüğünü Kürt halkının özgürlüğüyle buluşturması gibidir. Tıpkı Mazlum Doğan'ın bütün zulme rağmen üç kibritle yaktığı özgürlük gibidir. Özgürlük ateşi gibidir. Kürt halkı burada. Kürt halk önderinin çağrısı her birimizin yüreğinde. Bugün burada bizleri yalnız bırakmayan barış yolcuları Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den gelen barış için toplumsal girişim heyetine, yurt dışından, güneyden, Kürdistan'dan gelen bütün misafirlerimize, bütün davetlerimize sonsuz teşekkürler. Bu buluşma tarihi bir buluşma. Bu buluşma Kürtlere çizilen, ulus devletin Kürtlere çizdiği kaderi değiştiren bu buluşma. Bu buluşma Sayın Öcalan'ın çağrısının ne kadar güçlü olduğunun göstergesidir değerli halkımız. Bakın Rojava neyi bekliyor? Kürt halkının elinin emeği, gözünün nuru olan Rojava, Kürt halkının birliğiyle savunmayı bekliyor. Bugün bizim bir araya gelişimiz, bugünkü ortak duruşumuz Rojava'yı korumalıdır. Bugünkü ortak duruşumuz Kürt sorunun demokratik çözümünde Sayın Öcalan'ın elini de paradigmasını da güçlendirmelidir. En büyük beklentimiz kadın arkadaşlarımızdan, kadın yoldaşlarımızdan. En büyük beklentimiz gençlerden ve kadınlar olarak, gençler olarak, Kürt halkı olarak yüzümüzü döndüğümüz yer Sayın Öcalan'ın çağrısı, yüzümüzü döndüğümüz yer büyüttüğümüz tarihi mücadelemiz, yüzümüzü döndüğümüz yer demokratik ulusun hayat bulduğu Rojava Özerk Yönetimi. Hep birlikte koruyacağız, hep birlikte büyüteceğiz. Bu tarihi süreçte devlet, iktidar Sayın Öcalan'ı tarihi aktör olarak kabul etmişken belirsizliğe heba edilecek bir süreçte değiliz. Hiç kimse yanlış hesaplara girmesin. Türkiye'de dört parça Kürdistan'da dimdik ayakta duran Kürt halkı mesajını veriyor. Her yerde Nevroz ateşi gibi dipdiri olacağız. Her yerde Nevroz'un özgürlük ruhunu hep beraber taşıyacağız. Bunun koşullarının oluşması için önümüze hiç kimse mevzuat getirmesin. Hiç kimse Türkiye'de haklara yetmeyen bizim içinde olmadığımız hukuku getirmesin. Bu yeni dönemde yeni mevzuata ihtiyaç var. Bu yeni dönemde Sayın Öcalan'ın özgürlüğüne ihtiyaç var. Sayın Öcalan özgür olmadan yeni dönemde cesaretli adımları atmanın koşulları yok. Bir günde yazılmış bir çağrı değil, bir ayda yazılmış bir çağrı değil. 10 yılların mücadelesiyle, 10 yılların emeğiyle açığa çıkmış olan bu çağrıyı hep birlikte savunacağız. Bakın, Kürdistan'da kayyum, Kürdistan'da tecrit, Kürdistan'da inkar, Kürdistan'da halk iradesine gasp bugün İstanbul'da yaşanıyor. Kent uzlaşısına saldırıyorlar. Kent uzlaşısı bu ülkenin ihtiyaç duyduğudur. Kent uzlaşısı demokratik siyasetin öz savunmasıdır. Ne iktidar ne de iktidarın yanında duranlar halkların demokratik tercihini kriminal hale getiremezler. İnsanlar AKP'ye oy verdiği zaman halkın iradesi oluyor da kendi adaylarına oy verdiği zaman niye halkın iradesi olmuyor? Yarın Ankara'da, yarın İzmir'de, Türkiye'nin herhangi bir yerinde, Kürdistan'ın herhangi bir ilinde aynı durumu yaşamamak için en büyük çağrımız da Türkiye halklarına, Türkiye aydınlarına. Es geçemeyeceğiniz, görmezden gelemeyeceğiniz çok güçlü bir özgürlük yürüyüşü, çok güçlü bir özgürlük çağrısı var. Bu özgürlük çağrısını hep birlikte büyütmek için önümüzde hiçbir engel yok. İktidarlar geçicidir, zulüm geçicidir. Kalıcı olan Kürt halkının büyüttüğü özgürlük nevrozudur. Kalıcı olan Kürt halkının hiç vazgeçmediği direnişidir. Bu duygularla hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nevroz ama piroz bo, Nevroz ama firaz bo, Nevroz ama mumbarek bo. Lê dager kir der holanê em bernadin vê dîlanê. Em bernadin vê govendê. Nevroz ama piroz bo. Rêberê Sarê Kurdan Birêz Öcalan azad bo. Belê em jî ji hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk Birêz Çîdem Kılıçgül Uçar re spas dikin û bi çepikê we wê rê dikin. Li barûtê ta qestelê, li girmanê ta kendalê, ji gir Heleb ta gir Koçer, ji Elokê ta Rimêlê. Li barûtê ta qestelê, li girmanê ta kendalê, ji gir Heleb ta gir Koçer, ji Elokê ta Rimêlê. Belê evan nona dorê da rewşenê ye ew amadekariya xwe dikin heta ew amadekariya xwe bikin peyamekê ez dixwazim bixwînim ji we re bi helkefta veguherandina cejna netewî ya Newrozê û sersala Kurdî Partiya Partiya Zehmetkêşan Kurdistanê pîrozbayê li gelê me yê Bakurê Kurdistanê dike. Birêzan Newroza îsal herdem li gel Banga aştî, bi dawîkirina şer û qonaxa nû ya Serok Ocalan, Newroz cejna netewî ya gelê Kurd e. Newroz pîroz be, bijî vîna gelê Kurd, ji Birêz Ocalan re azadî. Endamê Partiya Zehmetkêşan Birêz Şiwan Muhammed Karen. Spas, Newroza we pîroz be. Şevek nîvê şevê daro digêranê ya xewê de Destê xwe da destê min ro bijoniya hîvê de Destê xwe da destê min ro bijoniya hîvê de Lo berde lo berde Lawo destê min berde Evînî bi guhên û derde Lo lawo destê min berde Evînî bi guhên û derde Lo lawo destê min berde. Min tu dîtî li hewzê gulan Sibehê nîvê rûyê varan Te dîtim li hewzê gulan Sibehê nîvê rûyê varan Destavê te gerdenê nû Şînî ketiye guvaran Destavê te gerdenê nû Xweşînî ketiye guvaran Lo berine, lo berine Ew destê min berde Evînî bi guhên û derde Lo lawo destê min berde Evînî bi guhên û derde Lo lawo destê min berde Evînî bi guhên û derde Lo lawo destê min berde Evînî bi guhên û derde Lo lawo destê min berde Çavê zer lê berda te dilê min kiriye behra derda İnsaf ke delalê canê serê min bibe ferzenda Ax mar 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 tu kulîka dora çiman Were were zî qurban Ax mar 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 tu kulîka dora çiman Were were law qurban Şirînê av şerbetê çîktiya min de dilê min ketê Nizam çima nikarim ji bîr kim heta roja qiyametê Ax mar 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 tu kulîka dora çiman Were were zî qurban Ax mar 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 tu kulîka dora çiman Were were law qurban Te çavra şev rû qeytanî tu gulî li ber bîna minî Xewa şeva li min hermî saet û gavê li bîra minî Ax mar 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 tu kulîka dora çiman Were were zî qurban Ax mar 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 tu kulîka dora çiman Were were law qurban Çûme nava çavreşa çima te tiliya min kêşa Ji bo hib û eşqa dila zerba dilê min nêşan Ax mar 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 tu kulîka dora çiman Were were zî qurban Ax mar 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 tu kulîka dora çiman Were were law qurban Ax mar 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 tu kulîka dora çiman Were were zî qurban Ax mar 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 tu kulîka dora çiman Were were law qurban. Gel. La la la.